mengikuti jalan yang sudah ada. Namun buatlah jalan menurut kehendakmu sendiri agar yang lain mengikuti dirimu. To milu nutut teng kéné ya. Si milenial ya gak, Bro? Ya betul gak, Bro? Masa kayak bangké sih kan enggak? Tahu nggak Nicholas Saputra? Ada. Hei. Nggih. Yan amoné dija yang saé jagat Bali Wasudéwam Kutumbakam. Kutumbakam. Iraga ajak makejang tuah pasemetonan. Semetonan. Kéwala tetujon iraga ajak makejang sing ja ada lén. Nggih. Ngruruh kauripan moksatam jagat dita ya cai ti darma. Bhinneka Tunggal Ika tan hana darma mangarwa Garuda Pancasila. Aku lapan umum. Hei, nang ujian apa ci? Mangda jangkep. Ngruruh kauripan moksatam jagat dita ya cai ti darma. Rahajeng sekala lan niskala dané abdiang ajak makejang. Maka kalih ming siki punika sekala lan niskala taler wénten ring angga sarira para jana. Oh, luwak polih cedil ngarti. Wah. Ngalih parek cara cedil kéweh. Kéweh. Nyén sing uning. Nyén. Né sesepuh seni mula bondrés saé mula adéwa ratu maan sida ngaturang ayah nunas taksu dini di ajeng Ida Sesuunan. Niki nggih sisané nu. Sisan apa? Sisané. Lah, bangun. Oh. Bangun. Cedil. Nggih. Bangun. Balak dumun. Tiang ampun uli tuni ampun bangun. Hah? Kono negak ci bangun. Tapi ada apa? Bangun. Apaan sih bangun? Ada deh. Masa pengen tahu aja sih? Saja nggak bangun. Masa kepo banget sih? Ngelah kan mulu. Cedil. Nggih. Né jani lan dini di jagat taman lestariang seni budayané pang sida aja. Mangda lestari seni lan budaya sané adiluhung. Yan dadi ben pang sida nglimak seni budayané pang sing punah. Patut. Ida Dané Gusti Patih sampun lingsir maprarai kalih. Nang udiang gelah rancung prai kalih. Oh, niki, kan niki, kan. Oke. Né adané nak berjiwa seni tawang sih ngajakin Sang Hyang Taksu. Inggih. Diastu suba lima ngelah cucu nak nu awet muda. Yan ci memang mamitra aja cang ini. Aduh, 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 aduh. Gedé ci lindang-lindang sing cacing ngentut ci. Apa ngaé-ngaé pas. Ipun ya ngaé-ngaé. Iring lah masalah. Lan lestariang seni budaya premone pang sida ajeg. Mangda tan punah premone sira ning ajegang kalundang para seniman para pergina. Mantaran piang anak saksi. Op ganyar ke toko meli kunyit. Artinya? Woseng begambar roko dumunyit. Sing nyak asané, Dil. Durung lengkap, yan ten madaging melingkar, di tengahnya ada cerit. Hah. Sing dadi minum, dilarang minum. Jaga kesehatan, sehat itu adalah pangkal ané madan kebersihan, sehat itu yang dadi sugih kira-kira yang disebut sehat. Yan iraga gelem, sing ada gunané. Kenapa ndak boleh minum? Sing dadi minum, alit-alit udah bah minum jani. Minuman tidak keras, tapi orang yang minumlah terlalu keras. Paling ke depan. Ci dong ngoréh-ngoréh minum, jangan besud minum. Bo marérén cang minum. Oh, kan luung tuh. Aji luung bo marérén. Artinya? Lah ada orang minum cang marérén. Luas bojog, luas bojog teko lutung nyingki patuh kan. Aji daripada ci ngoréh tuh ingin. Minum panas dingin ci demen. Gratis. Kéngkén sih udah deal. Nggih. Sing nyandang ya balak orang cekene gitu. Ampunang. Yan cai demen nglimbakan seni budaya mula jungjung gelah. Ah, jungjung kan diuput nih kok. Ah. Jempolan gelah cai. Nggih. Mapan ya namanya pesantian ané ada alit-alit seneng ngigel ané madan baris. Nggih. PKK ané madan rejang renteng nyerana. Naranga mani. Oh, tuh di pesantren. Kéto, iyo icang. Adi kemo, abo ci kecangan. Kéto dingeh di taman, kéto kena demen, cacangan. Oh, mana malon dadané? Tuti niratan tulung. Oh, luang iki cedil. Sinauran Paramata Siwa. Tuh bisa aja, Cin. Dit empo, dit enjir. Dit, dit empo, dit, dit enjir. Apa tuh? Bundang. Yan anggon ke gending ada masih cepetun. Tula ada kabeh tuna-tuni alit-alit, eh. Patut, karena di sana ada cermin hidup. Bener. Ada bani kenara Rama. Da nyén bani-bani cai kén Sang Rama Déwa. Kén guru rupaka. Rén rerama, rén bapan cie, to mémén cie. Oh, kada nak Rama Déwa. Woi, jauh. Patut bani kenara Rama. Ah, da tunian da nyén cai bani kén rerama, kéwala patut ci bani kén rerama. Oh, patuh kan? Wah, balik. Bin lutung nih pesu. Oh, kan. Sing kéto dijané patut bani kén rerama. Yan iraga pinaka pianak sing dadi mula bani kapin guru rupaka. Patut. Kéwala dijané bani kén rerama. Dijané bani. Yan ngelah iraga rerama. Nggih. Demen matajen, demen mamoto. Nggih. Kéwala sing renguang kurang, sing renguang banyak, sing nanti tanggung jawab di rumah tangga. Artiné, itu bani. Artiné ketika rerama demen matajen, ci harus bani mang rerama siap. Hah? Di kemo. Eh, jing, ajing, ajing, jing. Lu kan nak bani tuh kan? Bani nglémék ngorin, bang sing dadi matajen kéto artiné. Iya, justru bang ci siap sih nyanget tentu. Oh, bang siap apa kal adu apa sing kal bang kan. Sekarang tergantung dong dari personalnya masing-masing. Mau ke sana atau enggak? Gitu enggak? Gitu enggak? Woi, udah mulih, Lén. Nah, nagih mulih, nah. Nih, nih. Nah, mula beneh kéto dia kita nglémék kali-kali makejang. Sampun nang budal, pedalem pragina dija ngerah cedil. Nggih, ijo. Jantan mula dot, mula pang sida ngatur ayah ring ajeng Ida Sesuunan. Nih, cén orang Ci Agus. Nih, Agus, oh, Deva, begitu Ari, Krisna, Bayu, kemudian Sabda Idep. Oh, iya. Oh. Aji Ci Bayu. Ci awak ling jo ling Batubulan, ci ngaku nawang nak ling dini. Nak mula alih lagi. Yang ganteng-ganteng kan pasti namanya pasti Agus, Deva, gitu kan. Gitu. Oh. Yén ada jelék-jelék, cedil. Nak mula kéto, Dil. Yan dadi ban lan iraga. Kéngkén bisa man Ida maraga Sang Sulinggih. Yan demen buka cedil ané madan melajah, dua ké magandong di paukudan cedil. Kéwala yan cedil sing demen melajah, belo ké magandong di paukudané. Lan iraga di masyarakat ajak makejang. Da iraga saling hina. Patut. Ngiring iraga saling bina. Ah. Sampun iraga saling pukul, ngiring saling rangkul. Pang sida, sida, sidi, sidaning don, paras paros sarpanayu. Tepuk tangan sareng sami. Ngadeng ado mangaling nang amone raga. Oh, ginanti ni lah. Dua aja aja magenang. Nade lamong ano, lamong enang, enang anu ngengkel awe. Be, dua dah magenang ni. Nén malu ci dadi apa ci? Adi ci magending kéto, bang ia magending kéto. Bang cang pang milu masih. Adi cang ia, ci cang Gusti. Gusti Patih ia, ci. Cang inget cang Mbok Seri kan. Kadén ci kéto, belog genah maguru. Oh, iya, né belog, dija patut ci maguru. Majeng Ida Sang Hyang Aji. Patut ci melajah ring Sang Hyang Aji, ajin sira? Ah, Sang Hyang Aji Ida Saraswati. Melajah cai ring Ida Sang Hyang Aji, oh, ling dija nika jeroné. Ah. Wéh.